M'a tuma nota ku señor Van Huffelen a bisa ku sí, el ta dispuesto na papia semper, pero el a bisa un palabra sí, Nos mester ta kla promé ku zomerreces. Anto esei ta e mesun palabra ku Tweede Kamer a bisa Parlamento di Kòrsou. Pues bo ta tuma nota ku Hulanda sí ta riba mesun liña, pero nos lamentablemente no. Mi ta konfia ku awor por fin bos di buriku yega shelu i señor Pisas bin Parlamento, ma maske ta djaki awor ku el a kabi pega barku, nos por kuminsá fiha un liña ku komo Gobierno y Parlamento nos ta bay cana hunto e trayecto di coho aki. Pasobra nos mester di dje y dividi nos lo perde e guera aki. Nos ta lat otro loshi caba. Un bia mas nos ta lat. Parlamento ta cana su trayecto, señor Pisas a bay un otro trayecto. Ma si señor Van Huffelen bini aki na den mei y den juni ta despues di IPCO cu Parlamento mester entrega dia diesinco di mei nan verslag. Pues un bia mas probablemente nos ta lat. Pero ban spera i bawak kiko ta posibel ainda despues di e ultimo move aki di nos premier, ku por sierto m'a komprende ni su parte den koalishon a deklara awe ku nan no tabata na altura di dje.